«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Среда. Мөхит. Доступная среда. Уңайлы мөхит. Доступная среда. Уңайлы мөхит. В Уфе организована бригада по созданию доступной среды для велосипедистов. Өфөлә велосипедта йөрөүселәр өсөн уңайлы мөхит булдырыу бригадаһы барлыҡҡа килгән. В Уфе организована бригада по созданию доступной среды для велосипедистов. Өфөлә велосипедта йөрөүселәр өсөн уңайлы мөхит булдырыу бригадаһы барлыҡҡа килгән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».